ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀан цӀераш, Къуръан чуьра аяташ машен тӀеяздар, машен чу охкар, хӀусаме чу охкар, кевнаш тӀе, неӀарш тӀе, иштта чӀогӀа гӀарадаьлла лелаш лазар ду-кх и вайна юкъахь. Цунах дерг дийцира. Иза мегаш ца хилар и хӀума. Цу тайпа долу хӀума лелор чӀогӀа кхераме хӀума ду, Делан цӀарца, Делан аятца ларам ца хилар, церан сий дойуш хӀуманаш ду уьш. ХӀунда ду и Делан цӀаран сий дойуш хӀума аьлча, цхьаверг цхьа гӀехь реза а воцуш хуьлу, аса тӀе чан юьллу, хатта кхета, бехло, кхин хуьлу аьлча, чохь лаьтташ долу Къуръан тӀе а ма юьллу чан бохуш, цхьа кхетам боцу масалш далош. Масала, хьан чохь бриллиант цхьа кусок ю. ХӀораммо шега хаттар де, и бриллиант кусок ахь ара агӀора хьайн машен тӀе а оьллина лелор ю, я хьайн машен чу уллур ю ахь иза, я кевне уллур ю ахь, я неӀар тӀе тухур ю ахь, я чу ма ваьлла хьайн хӀусаме чу дӀаоьллина латтор ю ахь, мичахь латтор ю ахь? Цхьаммо латтор яц оцу цхьана меттехь. ХӀунда латтор яц? ШолгӀа хаттар ду. ХӀунда латтор яц? Дера латтор яц, и шен дагна деза хӀума долун дела. И шен даг чохь шен дерриге дахар цуьнца долун дела. Цул а деза хӀума цуьнан дахарехь цуьнан хир а доцуш, цуьнан деза хӀума и долун дела, цо тӀогӀул хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу бехчалгаш, горгамаш хьарчийна, тӀоркуш чу, и тӀоркуз цхьана кхечу тӀоркуз чу, юха и тӀоркуз цхьана шифонер чу дӀадуьллур ду-кх. Иштта хуьлу шен ларам болуш йолу хӀума. Цкъа далахь. ШолгӀа далахь, Делан цӀе я Къуръан аят ахьа машен тӀе дӀатоьхча, и машен мичахула лелайо ахь? Ахь и ца лелача, машен ца йоьдучу меттиг ма яц хьан. Цу машен тӀе ахь мел цӀена лелош, хьо леррина лело хьажахь, цхьана догӀа догӀуш хатта болчу дийнахь, уллехула йолуш йолу машено тӀе харцаш ца туху хьан цуьнан? ТӀаккха цул тӀаьхьа цу Делан цӀарца хьайн сий ду ала воллу хьо. И кхетам боцу къамел ма ду иза. Я машен чу дӀатуху и Делан цӀе, я аят. Цу чохь эшар локху, боьха дерг дуьйцу, миччахьанаш и машен лела а йо, сигаьрка узу, моллашчо мала а молу. И дерриге ахь ца леладахь, хьоьца чу хиъначо леладо, я ахь машен цхьаьнга ел ма еллехь, и хьоьгара йигинчо леладо. ТӀаккха кхин хӀумма а ца хилча, машен чохь орда чу масаза кхета, корах етталуш, коьртах етталуш, дӀасадеттало и аят далахь, и Делан цӀе ялахь. А вай Къуръанна, до ваьш цхьанхьа орда чу кхетачу хенахь, и Къуръан ластарна кхоьруш каралоций, леррина леладо-кх вай цу Къуръанца. Лерам хилар, сий хилар ду иза. ХӀара коьртах еттаялар, куьзганах еттаялар, чохь дӀасалестаяр а цхьаьна, и деккъа и цхьа хӀума бен ца хилча а ду и цу цӀарца, цу Делан аятца ларам ца хилар. Хьайн ларам болу хӀума оцу кепара лестош ма ца латтайо, мелхо лестача а хьалоций саца а еш ма лелайо. Хьайн лаккхара ларам болчу хӀуманца деш хӀума ду иза. ТӀаккха иштта кевне ахь Делан цӀе тоьхча, кевна тӀе Делан цӀе тоьхча, я аят язйича, муьлхха а са долчу хӀумано яйина цу тӀе охьахаа а тарло иза, я боьхалла йожа а тарло цу са долу хӀумангара цу тӀера. Чан, догӀа, тӀе новкъахула йоьдучу машено тӀе хатта тохар, муьлхха а хӀума хуьлу цунах. ТӀаккха цул тӀаьхьа муха олу и Делан цӀарца хьайн ларам бу? Ларам ца беш хӀума дац иза, муха олу ахь? Ахь багахь бохуш дерг дац коьрта дерг, ахь лелош дерг ду. Ахь багахь хьайн мел ларам бу бахахь, ахь мел чӀогӀа Делан цӀеран сий до бахахь, сий дар ду иза, и ду и сий дар. Цунах сий дар ца олу, цунах мелхо сий дайар олу, ларам ца хилар олу цу долу хӀумашах. Изза хӀума хуьлу ахьа хьайн хӀусаме неӀар тӀе тоьхча а, са долу хӀума хаа тарло цу тӀе, шен гӀуллакх дан тарло, боьха дерг кхета, хӀун а хила а тарло. И ду и сий дар. Ахь чу дӀатоьхча а хуьлуш долу хӀуманаш ду уьш. Ахь чу хьайн Делан цӀе дӀатоьхча а, цу чохь дукхах болчеран чохь сигаьрка а узу. Сигаьрка ца озахь, массеран чохь ала мегар долуш, эшар хьала охьа а хуьлу. Дала хьарам йина йолу эшар Делан аятан буха а хуий, дӀатоьхна, тӀехула тоьхна, Делан аят ду, Делан цӀе ю, цуьнан буха а хуий, юха Далла Ӏеса а волу. Дала-м хӀара боху, ас хӀара леладо бохург хуьлу ахь лелочун маьӀна. Ахь багахь-м ца олу иза вац дера, со санна Дела везаш стаг вон вац олу ахь багахь-м, маттаца-м, маттаца атта ма дийцало и. Амма ахь дечун хьоьга тӀехьаьжча, хьоьга тӀехьоьжучун гуш долу маьӀна и ду. Дала суна тӀехула хӀокхахь дӀатоьхна ду аят. Кхо хӀара бах, амма ас хӀара леладо бах ахь. Бух вахийна эшар локхуш. ТӀаккха иштта и цу тӀера охьайожа тарло, бехло, кхин хуьлу, дуккха а ду уьш. Иза деккъа и Делан цӀарца я аятца ларам ца бар, сий ца дар и хилар агӀо вай йийцаш дар. ТӀаккха хӀара агӀо йийцича, и Делан цӀе ша иштта дӀатоьхна мел лелош верг чуьра волу, хӀан-хӀа, ша чӀогӀа сий до Делан цӀарий, ша и ларам ца бар дац, тӀаккха цхьацца кхетам боцу масалш дала гӀерта, ахь чу дӀатоьхна и алахь, до Къуръан ма ду хьан, цу тӀе ма хуьлу, хӀокху тӀе ма хуьлу бохуш. Иза деккъа и цхьа агӀо вай йийцаш дара. Амма хӀокхахь и агӀо йоцург кхин агӀонаш ю. ТӀаккха кхин агӀонна тӀе дехьа довлий, хӀокхахь кхин а коьртаниг хӀун ду? Кхин а боьха дерг. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь юкъадала доладелла. Паспорт тӀейохку обложкаш тӀе Делан цӀераш етташ. Телефон тӀеюьллуш йолу чехол тӀе Делан цӀераш етташ. Ламазан тош болу кузан тӀе Делан цӀераш етташ. Иза-м хьо дин чуьра араваккха кхераме долу хӀуманаш ду уьш. ХӀунда аьлча ламаз кузан тӀе Делан цӀе а тоьхна, юха цу тӀе ког баьккхина, цу тӀе дӀахӀоттаволлуш ву хьо. ТӀаккха и сийсаз яр дац, и Делан цӀарца хьайн ларам бу ала воллу хьо. Иза хьо дин чуьра араваккха кхерам болуш хӀума ду. Паспорт тӀехьа кисина диллина, паспорт обложки тӀе Делан цӀе а тоьхна, юха и тӀехьа кисина диллина, цу тӀе охьахаа воллу хьо. И хьо дин чуьра аравала кхерам болуш хӀуманаш ду уьш. Чехол, телефон чехол тӀе Делан цӀе а тоьхна, юха и телефон кисина йиллина, тӀехьа кисина йиллина, цу тӀе охьахаа воллу хьо. Хьо дин чуьра аравала кхерам болуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха хӀинца хӀокху тӀера цхьаболчеран хаттар ца кхетам нислур бу, телефон чохь ма хуьлу, Къуръан хуьлу, тӀаккха Делан цӀе тӀехь йолуш, аяташ тӀехь долуш, сурт хуьлу, видео хуьлу, иштта чарна мигир ду аьлла. Мигир ду хьан телефон дӀаяйина елахь. Цуьнан экран латийна йоцуш, экран тӀехь хьан диллина хьан и ца хилчхьана. Телефон чохь хуьлуш дерг иза, муха эр ду, свет ю и, и хьуна хьакхетта, и хьуна хьагойтуш ерг. Кхин ша хьалаца луш аят Къуръан дац, я Делан цӀе яц цигахь. Хилчи ахь дӀаяйчхьана дац цу чохь хӀумма а кхин. Яздина йоза дац и, кисина диллина кехат дац ахь иза. Обложки тӀе латийна, цуьнан чехол тӀе латийна санна, йоза дац иза. Ахь телефон тӀе пегтахьана дӀаяйчхьана, догӀа дӀатоьхчхьана, дӀакъайлайолуш ю. Иштта дерг хӀумма а дац. И ду. ХӀара агӀо, вай ма-аллара, хӀара агӀо йийцича, цхьацца хьекъал дерш бовлу, и Делан цӀе сийсаз яр дац, иза Делан цӀарца ларам ца хилар дац бохуш, шайн цхьацца масалш далош, цхьа хьекъал дерш бовлу. Амма кху юкъахь хӀара агӀо йоцург кхин агӀо ю. Кхин агӀо хӀун ю? Дала шен цӀераш я Къуръан чуьра аяташ хьуна кечвала диссийна дац. Ахь хӀунда тухуш ду и машен тӀе, машен чу, кевний, неӀарий, хӀусамий чу хӀунда тухуш ду ахь? Хаза хуьлу иза аьлла. Сахьт чохь Делан цӀе йолу сахьт ца эцча, кхин эца сахьт дац хьуна. Хаза хуьлу иза, иштта хаза ду хьо исламский ву ала гӀерташ. Исламский Делан цӀе дӀа а тухуш хуьлуш вац. Ай лелочун царна гайта хьо исламский ву, кафирский ву. Иштта гайта дезаш ду. Кечлуш тухуш ду, кхин цхьанний цу юкъахь хаттар хир доцуш, я кхечу агӀор цхьаммо эр доцуш, массара кечлуш, хазаллина тухуш ду. Ткъа Дала шен цӀераш, Къуръан чуьра аяташ хьуна кечвала диссийна ду. Важа вай дийцинарг Делан цӀарах, цуьнан аяташах ларам ца хилар, церах кхардар дацахь, хӀара ма ду цу Делан цӀарах кхардар, ларам ца хилар. ХӀунда аьлча Дала шен цӀераш, шен аяташ хьуна цхьана Ӏалашонна диссийна, и Ӏалашо хьоьга церах Ӏибадат дайта, хьо шена тӀеверзийта, хьуна ша вовзийта, ахь лело дезарг некъ билгалбеш диссийна дара, а ахьа хӀорш хьа а оьций, Ӏибадат дерриге Дала бохург букъ тӀехьа а кхуссий, охьа-охьа кечло-кх хьо цаьрца. Дала доссийна йолу хӀара Ӏалашо, и букъ тӀехьа а кхуссий, хьайн Ӏалашо кхочуш ахь цаьрца. ХӀара кхардар ца хилча, мегаш доцуш долу хӀума ма хуьлу цунах иза. Кхардар, ларам ца хилар ахь и дац, хӀан-хӀа, хӀара а дац ахь бахахь а, мегаш доцуш долу хӀума хуьлу иза, цхьа а цу тӀехь шеко а йоцуш. ТӀаккха кху тайпа долу хӀуманаш юккъахь гуттар а галдаьлла, гуттар а кхераме дерг хӀун ду? цхьаболчеран, дуккхачеран чохь хуьлу дӀатоьхна, цхьана агӀор АллахӀ, вукху агӀор Мухьаммад олий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маьждигаш чохь цхьаьна хуьлу иштта дӀахӀиттина. Иза Ӏелам наха Делаца накъост лацарна юкъадаха кхерам болуш хӀума ду иза боху. И деккъа Делан цӀе дӀаеттарал сов кхераме хӀума ду иза. АллахӀ цӀе дӀа а хӀоттийна, цуьнан уллий Мухьаммад аьлла пайхамар цӀе хӀоттаяр. И пайхамар валахь а, АллахӀан юххе хӀоттош вац цхьа а. Юха а Ӏилма доцучара, кхетам боцучара шайн агӀо тида кего хьовсур бу, делахь и церан кхетамаш бу. Дин кхетам, Ӏеламнех кхетам, Ӏилман кхетам хӀара вай буьйцург бу. Делан цӀаран улле Мухьаммад цӀе ахь дӀахӀоттаяр, и Делаца ахь и пайхамар валахь а, ахь и дӀанисвар санна хӀума хуьлу, цу кепехь хуьлу иза. Иштта кхераме хӀума ду иза. И Делаца накъост лацарна юкъадаха кхераме хӀума ду иза боху Ӏеламчу наха. До Ӏилма доцу наха-м, хӀан-хӀа, дац и иштта эр ду. ТӀаккха кху тӀера хаттарш кхоллалур ду дуккханий, тӀаккха шен йолуш ма ю уьш чохь дӀахӀиттина, Делан цӀе ю, аят ду, хӀун дан деза ша царна аьлла. Чохь йолчо йогуш йолу хӀума яго мегар ду, тӀаккха ягалуш йоцуш йолу хӀума, и цу тӀера кагга а еш, и Делан цӀе вовшах а яьккхина, иштта царна дӀакхосса а мегар ду, вовшах яьккхинчул тӀаьхьа. Делан цӀера куьцехь а йоцуш, и вовшах яьккхинчул тӀаьхьа. ТӀаккха иштта вовшах а ца яккхалуш хӀума елахь, иза ша ма-ярра цхьанхьа лаьттах йолла а мегар ду, цхьа бел, ши бел Ӏоьттина, цхьана беша лаьттах йоьлчахьний. Иштта и хьал ду.